Tinggalan ha. Sudah. Tuh. Sama lagi yang tadi. Iya, teman. Guys, ternyata kita ada kehilafan guys. Ada yang terlewatkan. Iya, Tadi baru 43 guys ya. 43, 44, 45, 46, 47, 48. Ada lagi enggak? 48. Jadi jumlah dari progres yang kemarin itu dari 38 Sekarang sekarang 48, ternyata 10 progresnya guys. Semoga besok lebih jaya, lebih mantap. Alhamdulillah. Jaya bersama. Jaya bersama. Om Egi, Order? Mantap. jempolnya. Oh, mantap.